namhlanje manene nipase nonke siqhwabeleni izandla ngokwenu. Yanhle lento. Sizakuqala ngoMagubane. Makaze phambili. Kusukela namhlanje unguDr. Magubane, Bachelor of Traditional Healing. Lento ke ikunika igunya lokusebenzisa isibhedlela nekliniki. Wena namathwasa akho. Ngiyabonga. Yabo. Angala dokotela Nkomozi. Sibize wesibini uMkhize. Isandoda. Master of Safety and Security. Mnumzana uMkhize uwazibhedela lo msebenzi. Yilento ke efumana i-master's degree. Yes. Hey, hala, ndate, master, kabasela, Mkhize, makanalo, a security. Jwalo kabisa Mufugeng. Ndate. Mufugeng, wena ufumane Bachelor of Public Enterprise. Kamsebetsi wa hao o wetsang wa fafi le copydice. Rula ka tamatlhono. Datu. Let's go. Siyakubongela wena Mufugeni nale degree yakho yefafi. Olandelayo uChirwale. Chirwale, Bachelor of Foreign Affairs. Kaloko uChirwale uyazibhedele eAfrika kunye neBritish Empire. Yilento ke ifumana le degree. Siyavuyisana nawe Chirwale mhlobo wami. Ngoku sibize ukugqibela onguChawe. Chawe kawuthe wena ndoda hayi siyakubona ukuba ukrelekrele nyani. Le degree sabona befumane ngale ngqondo yakho etsholo ingqondo kekrelekrele. Lento ke uyakwenza uba ube mkhulu ngale ngqondo unqabileyo. Inkosi gqirha. Ngiyabonela mshana. Hayi, siyabongela shawe. Sebenze ndoda amadoda.